Anai kâo rai ƀing ta ƀing mă ai. Rai hăng dŏ prăp mĕt kuă kơ anai. Mă anai ik kơ tih anai. Anai kâo rai ngui nô anai. Ta rai nô ngui thôi. Ƀing ta hrăm dŏ anai, ƀing mă ai. Hrăm dŏ ti kuă kơ anai ti. Rai klâo ti. Kâo rai anai. Ik, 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 dŏ, dŏ. Pă anai, hlăng anai. Pioh tơlơi anŭn ñu klăp klăp anai. Anai, ngui pơtih yơh. Tiếp tục ngui thôi anai. Anai, sang Ơi Adai anai hmâo thôi đàng hoàng yơh, sang Ơi Adai anai. Ngui anai. Prăp mĕt tơlơi ngă ƀing ngia, ƀing gĕt tơlơi dŏ hrơi ki ƀu dŏ ƀu mă ñu anai. Anai ta hlăk kơ prăp mĕt lĕ đôč. Ƀing kơñăk ñu mŭt laih hlâo. Mă khiu rem. Hrăm tơh kuă kơ pơ anai. Prai, anăm ia anŭn, hiam. Ñu mă, ñu ia huă asơi năng blang đôč. Ƀơ̆ng huă asơi ră glai ră. Anai, hiam kơ čan pih pang ta anai. Yun. Yun. Ƀă đam phư ăt. Pơtih ngă rui, ƀă anai ngă rui mơ̆n. Rui ƀă anai rui mơ̆n. Lĕ đam, ngă đam anai. Ngă tăng đe kơi lăng, lĕ kơi lăng hă? Thâo lĕ, thâo lĕ, ñu thâo lĕ. Thâo, thâo, wai čai mơ̆ng. Wai čai rem lĕ, wai mơ̆ng bahan lĕ. Tŏ čang bruă hă ta tai. Tŏ čang bruă hă ta. Thâo ră tŏ, thâo hơget tŏ, lah mă bruă kơ ôh mă prăk li. Ră ñu kuai ñăm ê hi, yă hi anai nă, ră asơi bơ̆n yơh. Klĕ mơ̆ng jơnum, huă asơi. Ñăm đu luai em yơh. Ñăm lĕ, thâo pho hlơi hă, thâo pho hă, ñu lĕ. Ña hlơi hă, ñu lĕ. Pap đe kơ. Lĕ thâo pho kar hmâo pă tơ̆ng ih. Hmâo čô. Ƀu dih hmâo kơ.